Ule, ärka üles! Miks? Miks? Vaata, kell on juba pool viis! Kus on juuda suudes? Kuidas me niimoodi sisse maalasime? Ma ütlesin sulle kohe, las ei kukk olla! Ei ole vaja lindu süüa, las laulab! Vaata! Kõik naabrid grillivad juba! Kindlasti vaatavad, et mis laiskvorstid siin elavad! Päike on juba kõrgel! Me ei ole veel vorsti grilli peale saanud! Nii, läksime! Eesti rahvas on grillirahvas ja sellepärast ei söögi Eesti rahvas suvel mitte kukkesuppi, vaid Rakvere mustika grillribi, keefirimarinadi šašlõkki ja šašlõkivorste lambasoolest. Head isu, Rakvere!